Mae cylch meithrin Glantwymyn wedi bod yn gwylio pili pala yn tyfu. Dyma nhw. Heddiw, mae'r pili pala yn barod i hedfan yn rhydd. Mae Dotty wedi bod yn cadw golwg arnyn nhw ers iddi gyrraedd. Mae'r plant yn tynnu lluniau o'r pili pala cyn iddyn nhw hedfan i ffwrdd. Dyna luniau hardd. Da iawn chi, blant. O'r diwedd, mae hi'n amser i'r plant fynd ar pili pala at y coed. Edrychwch, mae'r plant yn cario yr hwyd yn ofalus. Mae'r plant yn barod i wylio'r pili pala yn hedfan i ffwrdd. Mae gan y pili pala adenydd hardd. Mae'r plant wedi cael llawer o hwyl wrth weld y pili pala yn hedfan i ffwrdd. Beth arall sydd i'w wneud yn y cylch meithrin? Tir nôl i wylio mwy ar Dewin a Dotty.